Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, balik lagi bareng aku Diah Kusuma di Naras Sehat ya. Ini kita seputaran di kantor saja pemirsa, karena ini kita masih dalam musim-musim pancaroba gitu ya. Tentunya masih banyak masyarakat Kota Pekalongan yang ada di sekitarnya juga mengalami batuk-batuk ringan tentunya. Dan hari ini kita sudah bertemu dengan audiens kita. Ini dia ada, halo kakak, boleh dong kenalan dulu? Maksa nih, maksa banget. Kenalan dulu dong kak, bareng kak siapa ini? Ini bareng Mbak Asa, guys, aku perkenalin ya langsung ya. Mbak Asa ini malu-malu. Mbak Asa, aku mau tahu dong Mbak Asa biasanya kalau batuk tuh gimana? Kak, misalkan nih Mbak Asa kan batuk, gitu. Biasanya yang Mbak Asa lakuin apa Mbak? Apa? Yang Mbak Asa lakuin ketika batuk gitu? Minum air putih. Minum air putih, oke. Itu kan setelah batuknya atau sebelum batuknya. Kalau pas batuknya biasanya Mbak Asa ngapain? Nggak ngapa-ngapain. Nggak ngapa-ngapain, yang penting gitu ya. Tapi kalau untuk etika batuk sudah tahu belum Mbak Asa? Iya, Sudah tahu? sudah. Seperti apa etikanya? Ya, nutup mulut. Tutup mulut pakai uang. Jangan. Tutup mulut pakai Tangan. tangan. Coba ya, hari ini kita menghadirkan narasumber spesial Mbak Asa, tapi ternyata tutup tangan ketika batuk itu salah satu hal yang salah malah Mbak. Jadi hari ini kita menghadirkan narasumber spesial yang akan memberikan informasi kepada Mbak Asa dan juga pemirsa yang ada di rumah terkait etika batuk. Bagaimana yang betul Mbak Asa, pengen tahu nggak? Ya. Pengen? Ya. Pengen? Ya. Ya. Pengen banget tuh, mau tahu banget. Dia tahu banget. Tahu banget. Oke, kalau gitu kita hadap ke kamera bareng-bareng bilang kasih tahu dong gitu ya. Oke, hitungan 3, 2, 1. Kasih tahu dong. Kasih tahu. Ulang yang kompak. 1, 2, 3. Kasih tahu dong. Kasih tahu dong. Ya, jadi sebelum kita mengenal terkait dengan etika batuk, kita kenali dulu batuk. Batuk itu apa sih? Jadi batuk itu suatu respon ataupun refleks dari dalam tubuh dalam mengenali suatu benda asing ataupun sesuatu hal yang mengganggu di dalam saluran pernapasan. Biasanya itu kadang terkait dengan debu ataupun asap ataupun bahkan sampai kuman, itu untuk membersihkan di dalam saluran pernapasan. Biasanya refleksinya itu dengan batuk. Jadi untuk etika batuk tersendiri yaitu suatu tata cara atau perilaku yang harus dilakukan ketika kita batuk. Jadi etika batuk penting dilakukan yaitu untuk menghindari penyebar luasan penyakit yang disebabkan karena keluar ataupun cairan dari batuk itu sendiri. Biasanya kan mengeluarkan cairan ataupun droplet ya istilah dari kami ya, itu mengeluarkan kuman ataupun bakteri itu ya yang bisa menyebarluaskan ke sekitar kita, baik itu teman ataupun kerabat ataupun lingkungan di orang-orang di sekitar kita. Flu gitu ataupun TBC atau ISPA atau infeksi saluran pernapasan akut. Jadi untuk etika batuk yang benar biasanya itu dilakukan dengan menutup mulut dan hidung ya. Jadi menutup mulut dan hidung menggunakan tisu, kemudian atau menggunakan sapu tangan. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, bisa menggunakan lengan atas bagian dalam. Contohnya seperti ini. Ya. Kemudian setelah batuk juga ketika kita menutup menggunakan tisu, tisunya dibuang di tempat sampah yang tertutup. Kemudian kita melakukan cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Kemudian juga kita harus menggunakan masker saat batuk ataupun saat bersin ataupun saat sedang kondisi tidak enak badan. Ya, jadi untuk batuk itu tidak dianjurkan langsung menggunakan tangan.
Kadang ada yang 2 tangan sekaligus seperti ini, itu tidak boleh ya, karena resiko penularan penyakit ini langsung ke tangan, kemudian tangan kita sering memegang sesuatu, misal gagang pintu ataupun handrail tangga, itu bisa menyebarkan berbagai macam penyakit melalui sesuatu yang kita sentuh karena kita menutup pakai tangan gitu. Jadi kalau kita menutup mulut dan hidung itu harusnya jangan langsung pakai tangan kosong ya, jadi pakai tisu atau pakai sapu tangan gitu. Ya, pemirsa, balik lagi bareng aku di Aku Sumba. Tentunya masih di Darah Sehat. Ini dia, kita sudah mendatangkan. Kita sudah menemui salah satu audiens juga yang tentunya tidak kalah fenomenal dari Le Arlan. Ini dia, ada halo editor kita bareng Bapak siapa, bareng Abah siapa nih? Faza. Abah Faza, siap. Abah Faza ya. Iya. Abah Faza boleh dipegang dong. Oh, pegang gini. Ya. Abah, hari ini kita kan masih bahas tentang batuk-batuk gitu. Biasanya Abah kalau batuk pakai nada apa? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do gitu. Emang harus ada Harus nadanya. dong biar indah gitu. Kita bernada sopran. Sopran gimana coba? Siap. Jadi tujuannya biar teman-teman yang tahu itu teman-teman yang kenal saya itu tahu ciri khas saya. Oke, bernada gitu ya. Coba Abah ulangi ya. apa? Ahim. Ahim, oke. Untung tidak tahu gitu ya. Terus? Jadi kalau aku tahu gitu, Mbak. Terus Abah nyusul aci gitu. Tahu aci gitu. Tapi Abah kalau biasanya Abah batuk, yang Abah lakuin tuh apa sih, Mbah? Ngapain gitu? Minum air putih aja. Minum air putih aja. Oke. Bagus ya? Ya Bagus. lumayan lah Biar daripada kan air putih kan bagus juga. Kita juga murah. Kita tinggal cipu air di kolam ikan ya, di obok-obok gitu ya kolam ikannya ya. Oke, Mbak, tapi kalau untuk ketika batuk, Abah tahu nggak gimana kalau pas batuk itu kita harus ngapain? Selain minum air putih itu Oh, etikanya. Yes. Ya kita tutup mulutnya. pakai Tangan. tangan. Kalau pas ada tangan ya tangan, kalau ada tisu ya tisu. Tisu. Kalau ada tangannya teman ya pakai tangannya. Woi, sembarangan pemirsa. Jadi Abah ini agak-agak lucu gitu ya pemirsa ya. Coba refleks, Bah, batuk 1 2 3. Etikanya oke, pakai telapak tangan ya pemirsa ya. Kalau pakai masker, Abah setuju nggak? Pakai masker saya biasanya pakainya di mulut. Pakainya di mulut, Iya, nggak di mata. Kalau Iya di mata kan dong. nggak kelihatan. Petak umpet dong, Mbak. Kalau masker biasanya pakai berapa lapis, Mbak? Cuma 1 lapis Cuma lah. 1 Kita lapis. kan hanya menjaga debu-debu polusi udara. Oke, pemirsa. Jadi sudah terlihat dari jawaban Abah ya. Oke, nah hari ini kita hadirkan narasumber spesial Abah yang tentunya akan memberikan informasi kepada Abah dan juga pemirsa yang ada di rumah terkait etika batuk yang benar. Harus pakai masker berapa lapis, pakai maskernya seperti apa, dimensinya seperti apa. Abah pengen tahu enggak? Boleh. Boleh ya. Oke, kalau gitu kita hadap ke kamera bareng-bareng, bilang kasih tahu dong gitu ya, Bah? Kasih tahu. Belum, hitungan dulu. Hitungan 3 2 1. Kasih tahu dong. Ya, jadi alternatifnya kita bisa menutup mulut dan hidung itu menggunakan lengan kanan bagian atas ya. Jadi seperti ini. Kemudian setelah itu kita tetap cuci tangan pakai sabun, kemudian pakai masker juga walaupun kondisi tidak batuk ataupun walaupun kondisi tubuh tidak enak badan, itu tetap kita menggunakan masker. Jadi untuk mengingatkan orang sekitar kita mengenai etika batuk, itu kita menggunakan bahasa yang mudah dipahami ya, dan tidak menyinggung gitu. Jadi karena penyebaran penyakit itu melalui udara itu tidak
kita lihat ya. Jadi kita harus mengingatkan ke orang-orang sekitar kita agar menerapkan etika batuk yang benar. Jadi karena itu bukan hanya untuk kita ya, jadi itu untuk orang lain juga terkait dengan kesehatan. Jadi karena penyebaran penyakit itu sangat meluas, sehingga menerapkan etika batuk itu sangat perlu dan sangat dianjurkan gitu. Ya, jadi solusinya setidaknya kita batuk kan kita ada tanda-tanda ya, kita mau batuk itu ada kayak ngerasa kita mau batuk. Jadi sebelum kita mengeluarkan batuk ataupun bahkan sampai dahak itu keluar, itu sebenarnya kita harus menjauhkan diri dulu dari lingkungan ataupun dari orang-orang sekitar kita. Ya, misalnya dekat kita ada seseorang, kita harus menjauh terlebih dahulu dan memalingkan muka gitu ya. Jangan sampai batuk di depan orang-orang di sekitar kita gitu. Kemudian setelah batuk juga, biasanya kan refleks pakai tangan gitu ya. Ketika batuk entah itu pakai tangan kosong ataupun dua tangan sekaligus itu ya, kadang ada satu tangan, kadang ada dua tangan sekaligus. Jadi setelah kita batuk itu kita jangan menyentuh apapun ya, menyentuh ataupun bersalaman ataupun menyentuh benda-benda yang biasa disentuh orang lain, itu kita hindari. Yang perlu kita lakukan yaitu setelah batuk dengan tangan kosong, dengan tidak ada tisu, dengan tidak ada sapu tangan, itu kita terlebih dahulu untuk cuci tangan pakai sabun. Ya, jika tidak ada cuci tangan dan sabun, tidak ada air atau apa, ini kita harus pakai hand sanitizer juga bisa. Jadi ya kita harus menyediakan hand sanitizer di saat kita sedang kondisi tubuh sedang tidak enak badan ataupun sedang batuk ataupun sering bersin atau flu gitu. Ya, jadi untuk penyebaran kuman itu kan kita tidak melihat ya, tidak kelihatan ya, karena baik itu bakteri ataupun virus. Ada beberapa bakteri ataupun virus yang dia tahan di udara ataupun di tempat-tempat di luar gitu ya. Misalnya contohnya di handrail ataupun pegangan tangga ataupun di pegangan gagang pintu. Itu biasanya juga ada beberapa virus yang dia mampu bertahan lama ya, lebih dari 2 jam, 4 jam gitu. Itu juga ketika seseorang sering memegang, karena kan gagang pintu kan biasa dipegang oleh beberapa orang, kemudian handrail juga. Nah itu beberapa kuman itu bisa menyebarkan virus ataupun penyakit ataupun menularkan penyakit dari kuman tersebut. Balik lagi bareng aku Dia Kusuma, masih di Darah Sehat. Kita akan menemui satu audiens terakhir yang paling kocak konyol ya. Iya, ini dia ada Bapak Kadar. Bapak boleh dong dipegang dulu. Ini Darah Sehat mau tanya-tanya spesial untuk Pak Kadar gitu, terkait dengan etika batuk Pak Kadar. Etika batuk. Pak Kadar pasti pernah batuk atau nggak pernah nih? Pernah batuk. Pernah batuk ya. Tapi kalau malam aja. Malam aja. Sampai sekarang? Enggak, jarang. Batuk gitu ya. Tapi biasanya kalau batuk Pak Kadar selalu menghindari apa? Kalau batuk makan pedas, sama goreng-gorengan, sama es. Iya. Gitu. Tapi ngudutnya lupa nggak? Enggak. Tetap tetap jalan. Iya, tetap jalan. Oke, tapi ini kan kita bicaranya soal etika batuk gitu ya Pak Kadar. Ini Pak Kadar kan juga setiap hari ketemu orang banyak gitu ya. Nah, kalau misalkan Pak Kadar menemui orang yang masih batuk nih, kita bicaranya Pak Kadar yang sehat nih. Pak Kadar harus ngapain biasanya? Biasanya kan menghindari Pak ya. Menghindari tutup
hidung apa tutup itu gitu aja. Pakai Pakai tisu apa pakai? pakai tisu, pakai masker. Pakai Oke. masker. Tapi kalau misalkan Pak Kadarnya yang batuk, Pak Kadar harus menghindari apa? Menghindari orang-orang yang nggak sakit. Iya. Biar nggak ketularan. Betul. Kalau Iya. batuk pakai tisu, pakai masker. Iya. Kalau misalkan Pak Kadar di transportasi umum nih Mm-mm. masih batuk, Mm-mm. Pak Kadar harusnya ngapain? Pakai masker. Pakai masker. Iya. Oke. Udah kelihatan kan sama jawaban dari audiens satu ini luar Oke, biasa siap. ya pemirsa. Tapi hari ini Pak Kadar, biar Pak Kadar tentunya bisa punya wawasan yang lebih keren, lebih oke gitu. Kita hari ini Oke. menghadirkan narasumber spesial Pak Kadar yang akan memberikan informasi untuk Pak Kadar dan juga pemirsa yang ada di rumah. Untuk masyarakat Kota Pekalongan spesial, Pak Kadar pengen tahu enggak penjelas secara detailnya? Pengen tahu? Pengen ya? Iya. Kalau gitu kita hadap ke kamera bareng-bareng, bilang kasih tahu dong. Kasih tahu dong. Sabar. Hitungan biar bareng-bareng. 3, 2, 1. Kasih tahu dong. Ya, jadi penggunaan masker dalam saat kita batuk ataupun saat kita flu, bersin, itu idealnya 4 jam. Ya, jadi itu juga tergantung dari kondisi maskernya juga. Jika kita sering batuk, sering flu, dan bahkan maskernya itu sudah ada basah-basahnya, itu segera diganti walaupun itu belum 4 jam, gitu ya. Kemudian setelah kita menggunakan masker, itu juga maskernya harus dibuang ya, dibuang ke tempat sampah yang tertutup gitu ya. Diganti dengan masker yang baru. Kemudian maskernya itu biasanya masker bisa masker N95 ataupun masker bedah yang biasa, itu yang biasa masker 2 lapis atau 2 play itu biasanya bisa digunakan. Yang penting kita ketika kondisi tubuh sedang tidak sehat ataupun lagi batuk, sering bersin atau flu, kita sering menggunakan masker dan sering ganti masker, itu aja sih. Ya, jadi ketika kita sedang kondisi batuk ataupun sedang flu dan tidak enak badan, itu kita sebisa mungkin untuk meminimalisir kita terhadap kontak dengan orang lain ataupun menghindari kerumunan gitu ya. Kita juga sering menggunakan masker juga walaupun kita ada di kerumunan ataupun bersama dengan orang-orang di sekitar kita tetap menggunakan masker, kemudian tetap sedia tisu ataupun sapu tangan. Kita juga menghindari menggunakan seperti angkutan-angkutan umum ataupun transportasi umum gitu ya, karena di transportasi umum itu kan banyak orang, jadi dapat menularkan ataupun penularannya ke orang lain itu lebih cepat gitu ya. Jadi untuk etika batuk ini bisa dilakukan dari semua usia, semua kalangan, baik itu anak, dewasa maupun lansia. Jadi batuk ini juga sangat rentan terhadap seperti bayi balita, kemudian ibu hamil, kemudian yang lansia, karena di kategori-kategori usia-usia tersebut itu kan kondisi tubuh ataupun daya tahan tubuh masih kurang optimal gitu ya. Jadi penerapan etika batuk ini sangat dianjurkan sekali untuk seluruh lapisan masyarakat ya, untuk menghindari penyebaran dari virus ataupun penyebaran dari penyakit yang menular karena melalui batuk ataupun lewat udara tersebut. Jadi untuk virus ataupun bakteri yang dikeluarkan saat kita batuk itu beraneka ragam ya, beraneka ragam jenisnya. Kemudian beberapa virus juga yang tahan dengan kondisi luar ataupun di udara gitu ya. Jadi beberapa virus itu masing-masing, contohnya virus TBC itu juga tahan lama di luar ataupun di udara gitu ya, bahkan sampai beberjam-jam gitu bisa tahan gitu. Kemudian ada beberapa
virus-virus lain seperti flu ataupun influenza itu yang dan lain-lain ataupun kuman-kuman yang lain itu beberapa yang tahan di luar itu ya banyak tergantung jenis virus ataupun jenis penyakitnya gitu ya. Ya, jadi dampak jika tidak menerapkan etika batuk yang benar, ya, yang pertama yaitu dapat menyebarkan virus ataupun menyebarkan bakteri melalui batuk yang kita keluarkan, kemudian penyebaran bakteri ataupun virus itu menjadi cepat ya karena kita tidak menerapkan etika batuk, sehingga dapat menyebabkan penyakit itu tertular. Jadi untuk pesan dari kami yaitu etika batuk itu sebenarnya perilaku yang sangat sederhana untuk dilakukan. Namun kesederhanaan itu jarang sekali dilakukan oleh masyarakat karena memang kesadaran yang masih kurang terhadap etika batuk. Jadi untuk etika batuk ini bisa untuk mencegah ataupun mengurangi penyebaran dari penyakit. Kemudian selain dengan etika batuk, kita harus meningkatkan daya tahan tubuh. Di antaranya yaitu makan makanan yang bergizi, makanan buah, sayur, kemudian sering melakukan aktivitas fisik minimal 30 menit per hari, kemudian istirahat yang cukup, kemudian menjaga kelola stres gitu ya, jangan terlalu stres gitu, dan menjaga kebersihan diri dan lingkungan gitu aja sih.